E bon apremidi tou bann ser internot. E azordi nou finn vinn zwenn avek Misie Wesley Sarah, prezidan du mouvman 420. E mo panse tou bann Morisien finn swiv enn tipe live ki finn ena pandan lazourne, konsernan lamars ki zot pe organize. Malerezman, nou finn loup sa konferans de pres la, e pou ratrap nou, nou finn vinn zwenn avek Misie Wesley Sarah. E Misie Wesley Sarah, mo rapel zot ki le prezidan de 420. Ki ete sa 420? 420, se enn mouvman ki finn monte pou milit pou kapav fer le kanabis vinn enn prodwi kot tou dimoun ena akse a li, right? E ofet, ena enn lamars osi ki pe organize le 26, se samdi. Misie Wesley Sarah, enn ti mo avek ou konsernan sa lamars ki pou ena la e kifer pe bizin konbat sa. Ek nou ena osi le fondater, se Jamel Pirali, 420, se sa. Mo trouve lor so t-shirt isi. Misie Wesley Sarah, mo pas ou mikro la. Yes, bonzour, bonzour tou bann oditer. Mersi pou letan nou gagn pas nou mesaz. Donk, nou zordi, nou fer enn konferans de pres, se kifer, parski pou nou al pou legalizasion kanabis. Legalizasion kanabis, se kwa larezon legalizasion kanabis? Se pou met enpe lape dan nou sosiete. E osi, lekonomikman, nou pe trouve nou lekonomi pe blok anplas. Nou bizin trouv labonn formil pou kapav vreman fer nou devlope. Inn ariv ler pou nou devlope dan tou kartie avek bann problem fleo ki nou ena. Donk, 420, kouma li ena aterir 420, se par rapor zisteman Jamil, bann dimoun ki, kouma dir, ena leta despri pa kapav trouv linzistis dan nou sosiete. E toukour, kouma dir, avek Jamil, nou gagn lokazion al lor terin, al fer bann zafer sosial. E kan nou trouv bann problem ki ena dan sosiete, nou dir, be, ki solision? Bizin trouv solision ki pe bizin pou kapav ki sitwayin, depi so rasinn, li pe netwaye e ki li kapav, kouma dir, vreman friktifie, fer seki bizin fer. Me fleo inn ogmante. Donk, sa 10 an la traverse, inn anpire ankor plis. Donk, nou bizin met enn alternativ ki, kouma dir, dimoun, le problem ki fer dimoun konsome, se par rapor le stres personel. Kan nou al lor terin avek Jamil, nou gagn kont, kouma dir, problem la se stres. Me defwa, nou pena zouti pou kapav ed zot. Nou kone ki nou bizin fer pou kapav ed zot, me nou pa forseman zouti ki bizin pou kapav, kouma dir, mintenir mantalman sa bann personn la, ed zot. E osi, kan nou pe trouve, ena le problem ki vini, vinn problem finans. Donk, ena boukou fakter ki akimile zordi e ki nou sosiete zordi enpe malad avek enn nivo stres. Donk, kanabis, pou nou, pou boukou konsomater 420, ki zot pou kone ki, kouma dir, kanabis, a ki nivo li tanporiz nou mantal, li tanporiz nou manier, ke swa nivo fizik, li permet nou, kouma dir, rant dan nou profonder spiritialite osi. Ena telman efe ki li ramenn nou ater, ramenn nou pran konsians ki pe arive dan nou sosiete, respekte enn ti fourmi ziska enn gran zarb ki kapav existe. Donk, ena telman bann bienfe ki le moman inn arive ki nou arete ipokrit, le sistem osi arete swiv sa sistem ki nepli marse. Parski kan nou rant dan enn restoran, kan nou al manze, avan nou pas nou komann, nou al enn kout twalet, nou gete si twalet la li bien prop, pou, kouma dir, to kapav dir ki lakwizinn osi bien prop. Donk nou bizin, mo panse gouvernman osi, li bizin, kouma dir, koumans netway depi le pli ba. Savedir se nou bann kartie. Kifer dan nou bann kartie, nou pena enn touris, enn lotel, enn dimoun anrezistre, li res dan tel landrwa, dan enn site, whatever. Me Misie Jean-Pierre Jacques Radies, nou ena enn 10 klian ki pe anvi pas wikenn dan ou kartie ou pas lazourne dan ou kartie. Ou invit li, li vizit dan kartie la, li gagn enpe animasion, li dekouver bann artizanal, li dekouver bann shop ki ena, li desann enpe dan lanatir la, li dekouver enpe ki ena dan lanvironnman, et cetera. Me lekonomi la bizin sirkilab, li pa kapav gagn zis bann ti dimoun ki toultan meprize, e an term de devlopman, zot pa gagn akse. Pa gagn akse pou devlope. Parski devlopman la, li bizin partou an zeneral atraver lil pou nou kapav export seki nou pe fer atraver lemond. Nou reprezant lemond antie, nou enn lil diaspora, nou reprezant, nou ena Angle, Franse, Sinwa, nou ena tou liniver dan nou zil. Donk, se le moman pou mwa personelman de liber enn travay ki nou kapav koumans fer lor terin, se la kanabis ki kapav ed dimoun, nou kapav ed zot pou kapav vreman regres nou zil mantalman osi, refer zot mantal. E ti ena souvan bann kestion ki finn et souleve par lepiblik limem. E bon, nou pa pou al fer bann alegasion, me a seki bann piblik pe dir ki ena bann konpagni ki roule sou koutap, sou larzan ladrog, ena bann gro, gro konpagni, dapre bann dimoun ki dir toultan, nou finn tann sa, mo panse, wi, si ou'nn tann parey. E sa bann dimoun la, zame zot gagn trape. e zame zot pa finn ena okenn case, e samem bann dimoun ki pli gran inportater ladrog ki ena dan pei, e kot nou finn tande koumsa, lot finn akiz sannla, sannla finn akiz lotla, me zame nou pa finn trouv sa bann gro pwason la gagn trape. Ek osi, nou remarke osi ki, anfin, mo pe demann ou, hein, eski ou panse kot bann baron ladrog pou esey fer baraz pou ki kanabis pa vinn enn prodwi kot tou dimoun ena akse a li, parski li, kanmem, li pou bes zot biznes, mo panse, non? Zordi zour kot nou ete, lor enn nivo laz, tou konsians tou dimoun, nou bizin realize ki pe arive a enn moman done, nou poz nou kestion, arive a enn moman done dan nou lavi. Nou bizin poz nou kestion, ki sitiasion? Sa bann dimoun ki to pe site la, pa gagn zot, pa pou trouv zot, pa pou tann zot, zame pou trouv zot dan lasosiete, komkwa zot enn bann baron ou zot pe vann ladrog, et cetera. Zame nou pou resi trouv zot fizikman, et cetera. Pablo Escobar, lexanp de sa komers la. Li mem, mo krwar, inn fer premie marketing dan lemond, se Pablo Escobar. Atraver sa, linn fer plizier soz, pozitif, negatif, linn fer. Be ariv enn moman, nou ena lalwa, si lalwa let imin ki pe zer bann departman, nivo zidisier, zot pa pe fer zot travay kouma pe bizin, be ariv enn moman, pou ena lalwa divinn osi. Zot bizin pran konsians, kouma dir. Mwa, mo panse inn ariv enn moman, sanz liniver, al lor lanatir, kre lanplwa. Nou deza, kouma dir, bizin dir anviron 40% petet, mo pa kone sif la an mwayenn. Komie biznes e lapolitik osi, zot roule atraver black money. Sa dat pa de yer. Wi, nou finn touzour toultan tann sa dialog la, kot bann politisien et finanse par bann baron ladrog, bann gran baron ki, kouma dir, zame finn gagn zot kont zot osi. Zot finans bann politisien sou koutap, e answit bann politisien la, seki fer, protez zot, protez sa bann baron la, pou ki zot pa gagn trape. Se pou sela ki nou trouv plizier plas finn toultan ena ladrog pe bate, parski finn touzour trap bann ti zoke, me zame finn trap bann gro pwason la, bann gro latet la mem, kouma dir, se zot mem bann bos de bos la, kouma nou dir, bann bosko. Wi, e bon, mo redir ou, li vinn lor nivo lazistis, nivo volonte dimoun la isi. Kouma li anvi vann so nam, sa depan li. Si li anvi vann so nam ar Kreater, li ena enn konsians. Si li anvi vann so nam an term finans, an term materyel, et cetera, ena enn lifetime, parski nou vinn touni, nou al touni alafin. Donk, mo espere ki konsians, mo panse la nou dan enn moman de konsians, priz de konsians. Get ki pe arive dan nou sosiete, get ki pe arive la nouvel zenerasion, ki lavenir nou ena devan nou dan le 24 er de tan. Se pa dan 5 an, dan 6 an, dan 3 mwa, dan enn mwa ki pou pran desizion. Desizion bizin pran le 24 er de tan. Lexanp, kouma mo dir, nou pe roul enn levennman, nou ena kit problem pe arive atraver levennman ki bizin modifie, se dan linstan prezan ki bizin korize. Nou pa kapav atann 24 er de tan plis pou koriz enn zafer. Seki bizin la, se le soz inn ase kriye. Zordi nou fer enn konferans de pres kot nou ena istorik Kaya. Kaya ki, kouma dir, depi 99, dernie mouvman ki linn fer, linn revandik le pwin ki bizin, se depenalizasion. Linn lager pou la depenalizasion. Me zordi nou pe dir, nou pe bizin legalize pou kapav lekonomi, avek tou le form, nou kapav explwat le prodwi an kestion ki liniver inn met dan nou lavi. E listwar zordi, nou ena tou bann ansien ki reprezant istorik Kaya. Nou ena Ali Lazer, ki'nn konbat pandan plis ki 40 an. Nou ena Selven, Clem, plis ki 20 an. Ena bann asosiasion, Cut Pills. Donk, mo espere zot pou gagn lokazion trouv sa konferans la. Me pou dir zot ki, kouma dir, boukou dimoun inn fer bann kri de ker, li pe dir bann verite, me verite zordi dan nou sosiete nepli ena valer. Se zis, kouma dir, lipokrizi ki ena valer. Me sa, le problem, zisteman, li pena valer e li pou ramenn negativite pou lazenerasion fitir. Nou bizin koriz sa bann detay la dan linstan. E la, se sitwayin, tou dimoun, nou bizin mobilize a ki, kouma dir, le sistem trouve, wi, alon retourne dan lepase, dan lafason ki ti pe deroule avan avek nou bann ansien, valer lavi, kominikasion ant fami, trouv solision pou nou kapav avanse ant fami, et cetera. Parski se ke lafami nou kapav konte. Me sakenn bizin ena so volonte, linion fe lafors, nou ariv sa moman la pou nou zwenn, pou nou fer bann priz de konsians e ki le sanzman swa fe le pli rapidman posib. Boukou deleans, boukou dimoun ki vinn ver nou, me nou pena le soutien e le mwayin finans pou kapav ede, e materyel pou kapav fer le soz bouze, et cetera. Donk, bizin enn konsansis, enn referandom, me dan linstan prezan. Eski si ou gagn, eski ou mark bann sponsorship deryer ki kapav soutenir le 420, 420, kanmem enn parti ki'nn kre ase lontan par le fondater limem, Jamil Piralee. E le 420 finn reprezant sa mouvman la. E mo panse boukou bann dimoun finn swiv, la dernie fwa zot ti fer enn lamars kont ladrog a Rose-Hill, ki finn bat a plin sikse, e boukou dimoun finn zwenn le mouvman, nou ena mem bann politisien osi ki finn vini. Eski ou, ou panse ki nou pe koz le politisien osi, bann, bon, nou pa atak personn, nepli nou travay sa, nou fer zis seki nou bizin fer, me eski ou panse bann politisien finn ena lame lor la, finn protez bann baron ladrog pou ki zordi zot intousab? Mo pa pou kapav reponn pou sak politisien an zeneral. Koz an global, ou? Wi, an zeneral, mo pa pou kapav reponn li, petet ena enn poursantaz, malerezman. E kan nou fer bann travay sosial, li demann boukou. Avek Jamil, mo'nn ar li lor terin, lepok konfinnman, inn al ed bann dimoun lor terin, et cetera. Se boukou lenerzi. Savedir ena boukou demann a fer pou to kapav gagn materyel ki bizin. Mo krwar Darren mem, alepok, to ti lor terin, to kone kouma sa deroule. Donk, nou bizin soutien pou kapav realiz sa bann zafer la. Me si ena kiksoz de pozitif pou lasosiete, si nou ena enn konsians dan nou, nou devwar se ede. Ou pa'nn reponn mwa kestion la, la. Kestion la, se, mo poz ou enn kestion, deziem kout mo poz ou, ou pa'nn reponn mwa li la. Mo repoz ou li. Eski ou okouran ki sertin politisien protez bann baron ladrog? Wi, definitivman, mo pe dir ou la. Toultan sa ti existe. Sa dat pa de yer. Toultan sa ti existe, malerezman, kan zisteman, kan ariv lor nivo sosial, ki zot pe bizin fer bann travay, me defwa zot pena fon. Ke swa lapey ki zot gagne, et cetera, me bizin black money ki pou kapav ed a konplet zot travay, fer zot kanpagn lor terin. Se nivo kanpagn, ena dimoun pe depans, mo konpran, se pa 10 milion pou enn kanpagn. Nou, avek 0 roupi, nou pe fer li pou esey fer lev konsians pozitif pou lasosiete. Se par rapor lexanp, kouma mo dir zot, zordi konferans de pres, se pran Jamil, pran tou sa bann ansien ki ti fer bann konba, ki pe lev konsians dimoun, pe lev lasosiete, pe lev lesistem pou li kapav fer le sanzman ki bizin. Me bon, zordi, ena inpe respe pou sa bann dimoun la. Sa bann dimoun ki'nn lor terin, bann ansien ki'nn lor terin, ki'nn perdi lavi, Kaya ki'nn perdi lavi, ki'nn sey fer nou pa rant dan sa piez mantal la de lasosiete. Me zordi, nou bizin inpe respe pou bann dimoun ki'nn lite pou amenn bann pwin verite, pou amelior nou fitir zenerasion. Savedir pou amelior le 24 er tan ki vinn devan. E ou finn lir osi, mo panse, lor zournal, kot ena mem bann polisie finn et arete. Ena inn arete sou linflians de ladrog, lot inn arete avek ladrog, lot avek vol. E bann zenes pe tom dan ladrog, mo panse, dan tou landrwa atraver pei pe resanti ki ena enn prezans, fort prezans ladrog dan zot landrwa. Kot mem bann travayer sosial pe esey trouv solision, me depi boukou bann ane nou ankor sa, ladrog pe fer ravaz, e petet dan kelke zane, li pou vinn pir, kot pou nepli ena kontrol. Se pou sa nou pena plis ki 24 er tan pou pran bann desizion. Ki nou bizin pran ladesizion ki bizin le pli rapidman posib, sa va et le mie pou lasosiete. Nou pena otreman lot fason de fer. Donk, se vreman konsiantiz tou dimoun responsab, ke swa lapolis, ke swa le gouvernman, ke swa tou bann departman ki konserne, tou sa bann departman gouvernmantal la, li la pou servi lasosiete. Nou pey tax pou nou kapav gagn le servis. Le moman inn arive ki sa bann tax ki nou peye la, ki nou pe viv li avek le respe ki pe bizin, e ki nou ena servis la, li de retour. Lapolis pa le al pran bann miner ki dan ladrog defwa, akoz li miner, e nou ena bann temwagnaz toulezour, diferan tip de temwagnaz, kot ena trwa zanfan dan ladrog, ena mama zordi nepli kapav, zot pe anvi ki, koumadir, lapolis vinn pran zot zanfan, amenn dan prizon, pou zot kapav gagn inpe lape despri. Nou inn ariv sa nivo la, la. Ki vedir nou ena enn gro problem dan nou sosiete. Li ase enorm. Si bizin rod temwagnaz toulezour, donn zot temwagnaz. Boukou dimoun ki dan zot zone de konfor, nou pa get ki deroule andeor nou lakaz. Me le problem, se ki sa andeor nou lakaz la, li form parmi dan lasosiete fitir. Ke swa ou ena enn biznes, et cetera, ou bizin travayer. Si ou anvi whatever, et cetera, vinn dan bann proze, fer bann trik dan lasosiete, ou bizin nou, Morisien, ki pou kapav donn nou servis. Lotelri alepok, li permet nou, koumadir, donn satisfaksion enn touris kan li pe vini, kan li pran so lantre ziska so deser. Me li, le prinsipal, se donn le servis. E ki touris la inn gagn gran sourir, li kontan ki nou servi li, e li kit sa pei la avek enn bon souvenir. Me azordi, avan li vini, li tap lor internet, li trouv tou negativite. Pena okenn advertising ki vinn dir le pei paradiziak an kestion. Ki mesaz ou ena pou bann zenn ki pe gete? Sirtou nou, boukou bann gran dimoun koumans lor rezo sosio. Alepok, sa bann koze la ti inpe difisil pou zot kapav swiv, parski lespri bloke boukou dan Moris. Ki mesaz ou ena pou dir pou le 26? Be, le 26, nou invit tou dimoun konserne. Donk, ena enn revandikasion pou li personelman, seki pe deroule dan so lasosiete, dan so lanvironnman. Li anvi met so prezans pou enn sanzman. Ok, nou, nou pe al ver lanatir, liber nou lanatir. Mesaz inn traverse dan lepase, se la remet avan nou lor later, li deza egzistan, ena enn rezon le pourkwa li egzistan lor later. Donk, ena enn medikaman dan so formil, ena enn prodwi ki kapav servi li indistrielman, devlop lekonomi, e nou kapav fer plizier, tro boukou de soz ena, pa pou kapav fini rakont so zistwar kanabis, so zistwar. Donk, mo invit tou bann zenn, tou bann priz de konsians, koumsa bann ansien ki kone osi dan lepase kouma kanabis ti pe fer dan lasosiete alepok, ti ena lape. E donk, randevou, mo donn zot Rose-Hill le 26, Edward VII, se Historicalia. Se pou sa nou pe donn randevou Edward VII, 11h randevou, nou pou demare apartir midi Edward VII, nou pran direksion pou al ver stasion de polis, nou tourn pou al Plaza. Donk, Plaza, nou pou laba ziska 3h. Donk, a 11h a 3h, nou ena lotorizasion avek lapolis, avek laminisipalite, pou nou kapav partaz zot lenerzi. Donk, tou dimoun invite, mo pou kit enn nimero telefonn, zot kapav pran kontak, e zot vini, e zot anvi pas zot mesaz verbalman devan lestrad de Plaza. Donk, mo nimero se 5 7 81 86 16. Donk, pa ezite, pran kontak, avoy enn texto. E nou ena bann t-shirt ki pou la, e sur plas, seki interese pou pran. Donk, met zot prezans, se le moman pou le sanzman ki fo. Donk, tou 420, se 420, kan nou koz 420, se enn idantite, se tou dimoun kone se kwa 420. Seki pa 420, seki pa konsome, seki trouve, kouma dir, li enn lozik, li enn pa alavan pou fer lesoz sanze, be zot vinn partaze. Bann paran ki pe soufer, be vinn donn zot solidarite. E ant nou, pena boukou ONG, nou kapav zisteman sur plas osi gagn bann konversasion, trouv bann solision ki nou kapav fer avek bann zenn aktiel, bann dimoun ki dan sa piez aktielman la. Enn dernie ti kestion avan nou ale, ou pe koz, ou pe dir osi, pe invit dimoun vini pou kapav partisip dan sa lamars la. Sa koze la toultan vinn dan labous, lipokrizi. Kot ena boukou dimoun ki konsome, ena mem bann gard, ena ladsou, ena mem dan sekter prive, ena dan sekter gouvernman tou, zot fim zot gandia tou kare kare. E mwa, mo'nn deza trouve ar mo lizie, ena lezot dimoun deza temwagne, ena parfwa zot mem zot dir. E ki mesaz ou ena pou zot, hein? Ben, soyez francs entre vous-mêmes, soyez francs entre vous-mêmes, soyez la personne koumsi ki ena enn konsians lor later e ki nou konsian ki pe arive. Le soutien, mobilizasion de tou lemonn, sa pou fer ki, kouma dir osi, lopinion piblik kapav fer le swa osi. Ok? Zordi, lopozision, se nou sitwayin. Se gras a sitwayin zordi ki ena 60-0, se pa pou rien. Sak soz li a so rezon. Me zordi, nou ena nou devwar, nou, antan ki sitwayin, antan ki responsab, antan ki, kouma dir, ou ena enn zanfan, ou ena enn ti zanfan, ou ena enn ti kouzin, me mazinn li, pa mazinn pou ou, mwa, mo pa pe fer sa pou mwa personelman, me pou tou sa bann zanfan ki nou ena dan nou sosiete la, nou bizin fer travay la. Nou la pou sa, tou sa bann dimoun ki pe pran verite, seki pou nou aret lasoufrans dan nou sosiete. Nou enn ti zil, nou reprezant tou atraver lemond. Met nou respe, nou valer. Bon, mersi boukou, Misie Wesley Sarah. Mo rapel zot ki Misie Wesley Sarah, se prezidan de 420, du mouvement 420, et le fondateur, se Jamil Pirali, qui se trouve actuellement à l'étranger actuellement. Zot pou remarke. Dir, enn ti zafer mo'nn bliye demann ou, sorry, bann internot. Jamil Pirali, ofet, ki li pe fer a lexteryer? Mo trouv li pe fer bann video, pe al zwenn bann komersan de laba pou gagn bann pri, et cetera. Donn enn ti mo lor la, hein. Ofet, sa 5 dernie ane ki'nn traverse pandan konfinnman, et cetera, ziska prezan. Donk, bizin trouve dan ki fason Moris kapav adapte avek le kanabis. Donk, Jamil inn fer enn retret, pa enn retret, me enn travay, se al Nepal, inn al Lenn, inn al plizier pei, pou, kouma dir, inn aterir lor Thailand, pou trouve dan ki manier dimoun aksepte kanabis, ke swa lor nivo relizion, lor nivo pei, loryantasion, et cetera. Linn ale, linn al fer sa resers la, e pou trouv labonn formil ki li kapav aparet. La, Thailand, se labonn formil. Linn la, linn lev konsians sertin dimoun pou nou trouve, ena, ke swa bann coffee shop, ke swa, kouma dir, nivo tretman medikal, ena plin trik ki pe devlope Thailand. Thailand, enn ti dimoun, li pe kapav tir so BRN, li pe pey so tax avek gouvernman, li pe fer so biznes. Donk, li pe devlope, ke swa an term de muffin, bonbon, whatever, ki li kapav exploit li, li pe fer li, li pe kre so prop biznes. Lasinplisite pe viv dan Thailand. Donk, Jamil inn fer enn travay pou trouve dan ki fason sa liberte la, a ki nivo bann pei ki'nn depenalize, ki'nn legalize, e pe viv avek sa. Donk, linn gagn lokazion, li laba, montre Morisien kouma sa pe fonksione, e kouma dimoun pe viv akote kanabis, e komie bienfe, komie ekonomikman sa li raport bann pei la osi, e atraver sa bann ekonomi la, zot pran poursantaz ki bizin, zot pe ed bann kartie. Sa se le gouvernman ki fer, telman li raporte ofe. Donk, nou kapav get bann sif la dan 2 segonn, nou tap lor YouTube, se kwa, an nivo ekonomi, an nivo medikal, an nivo whatever, seki ou panse lor kanabis, ou tap li lor YouTube, sa kout ou 2 segonn, li pou donn ou rezilta la. Mo dir dimoun, koumans pran resers, parski letan, 24 er tan, li boukou, ena boukou soufrans dan nou sosiete. Donk, mo donn zot randevou le 23, Edward VII, nou bizin lor plaza, seki anvi vinn pas zot mesaz, amenn zot manze, parasol, e enjoy le moman, e ansam avek enn deba kominikatif. E si ena bann artis vini, amenn zot bann lagitar lor lamars, nou kapav travers inpe lenerzi. Donk, ayla, esperon ke sa zour la, li pou enn zour petet lev konsians o maximum tou dimoun dan lasosiete e ki nou trouve ki simik, ki lanatir. Keski bon pou nou? Mersi. E vwala, bann ser internot, mersi. Nou ti avek misie Wesley Sarah. E Wesley Sarah, mo rapel zot ki le prezidan du mouvman 420. Nou ena osi Jamil Pirali ki a lexterier de Moris, kouma mo ti dir zot, le fondater de 420. Ena plizier dimoun osi ki pe vinn dan sa lamars la, nou ti dir. Ena boukou bann asosiasion ki pe join, tou sitwayin, anfet, tou dimoun ki santi li pou enn koz, pou al ver lanatir, pou al ver enn alternativ, zot welcome pou vini. E seki kont osi, zot welcome pou vini pou nou lans deba la ansam. E vwala, mersi bann ser internot. Sete Darren avek zot. Nou ti an direk depi Rose-Hill pou kapav fer sa ti live la avek zot e pou le prezidan limem kapav pas so mesaz avek zot konsernan lamars ki pou ena se samdi a Rose-Hill. Presizeman, lamars pou demare, se a 11 er pran randevou, midi nou pe demare pou al direksion Plaza. Voilà, c'est dit par le président Wesley Sarah. C'était en direct à Rose-Hill. Merci à tous. Merci.